73 году карӑм эпӗ через Харьков. Ну, похорона ӗнтӗ. Вот ҫавӑнта эпӗ вокзалӗнче встретил шухӑшларӑм чӑвашран тесе. Карчӑксам чӑвашла калаҫса ларатчӗҫ. Вот вӗсем патне эпӗ пырса просто полюбопытствовал. И эпир чӑвашра мар тесе, эпир булгарсам тесе. Эпир, а мӗнле сирӗн чӗлхене пӗлетӗп. Потом калаҫ, а эсӗр пирӗн потомки кунталла куҫса килнӗ вроде при царе еще Мономах, что вот я знаю, пӗлмех точно. Вообще-то ниҫта та эпӗ ун пеккине вуламан илтмен. Карчӑкӗсем сӑнӗпе мӗнлеччӗ вара? Карчӑкӗсем сӑнӗпе, ну, обыкновенный хам пирӗн хӑех. Ну, ытлашши миҫе хӑех. Пӗр 60 ҫул пурччӗ, наверное. Чӑваш сӑнпа пурччӗ те. А, чӑваш сӑни? Ну, хура, хура, хурах мар ытлашши. Ну, пирӗн пекрех ӗнтӗ. Пирӗн кунта тоже эпир тоже разный же. Кунта пирӗн он куран. Пӗте хӑшӗ хура, хӑшӗ шурӑ пулать. Он тутарсам та ҫапла пулать. Вырӑссам та ҫапла пулать. А? Тӑхӑнма? Вот обыкновенно. Просто мӗн? Ҫав, ҫав, а чувашский обряд мар вроде, а так, ну, тӑхӑннӑ нормально, ну, как, как обычный. А чӗлхи чат чӑвашла калаҫать? Чӗлхе прям исключительно весь, весь понимать тӑван.